Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa habibina wa syafi'ina maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman katsiran bi rahmatika arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin arhamna bi rahmatikal wasi'ah وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم ربنا وادخلهم جنات عدن التي وعدتهم ربنا أدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذريتهم إنك أنت العزيز الحكيم وقهم السيئات ومن تك السيئات يومئذ فقد رحمته وذلك هو الفوز العظيم اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا وعن آبائنا وأمهاتنا وعن أهل بيتنا وأولادنا وذريتنا وأقربائنا وأحبائنا ومن علمنا وعلمناه اللهم اغفر وارحم المعلمين المتعلمين واغفر جميع المسلمين والمسلمات برحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah alamin. Jemaah pencinta tafsir Al-Munir yang dirahmati Allah, kita lanjutkan halaman 471 tentang sebab turunnya surah Al-Ikhlas. Untuk mengawali majelis, kita sama-sama baca suratul Ikhlas 3 kali ya. Suratul Ikhlas 472. Sebab turun, sebab nuzulnya 471. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد صدق الله العظيم. Baik, Imam Ahmad, Imam Tirmizi dan Ibnu Jarir. Ibnu Jarir ini ulama tafsir ternama ya. Ibnu Jarir ini ulama tafsir meriwayatkan daripada Ubay bin Ka'ab bahwa orang-orang musyrik pernah menanya Rasulullah. Berkata itu tak mesti berkata, ya bertanya, menguji, menanya Rasulullah, ya Rasulullah, terangkan kepada kami Tuhanmu itu macam mana? Sifatkan kepada Tuhan kami, sifatkan kepada kami Tuhan Anda. Sifatkan itu artinya terangkan. Sifat itu artinya sif lana rabbak. Itu bahasa Arabnya. Terangkan bagi kami ciri-ciri Tuhanmu itu macam mana. Maka turunlah qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Imam Ibnu Jarir dan Imam Tirmizi juga dalam satu riwayat menambahkan As-Samad itu yang tidak beranak dan tidak diperanakkan. Artinya apa? As-Samad itu keterangannya lam yalid wa lam yulad. Nah, karena setiap yang dilahirkan pasti akan mati. Kalau dia ada ayahnya, ibunya, dia akan mati. Manakala setiap yang mati pasti akan meninggalkan waris. Justru Allah tidak mati dan tidak pula meninggalkan waris. Firman Allah, dan tidak ada yang setara baginya, walam yakul lahu kufuwan ahad. Artinya apa? Tiada yang serupa atau yang menyamai Allah. Tiada yang dapat menjadi setara dengan Allah. Imam Qatadah ini ulama tafsir ya. Ad-Dhahhak, spellingnya betul kan ya? K-nya ndak ada tuh. K-nya ndak ada. Ad-Dhahhak. K H-nya 2, K-nya ndak ada.
Ad-Dhahhak kalau nak tulis Rumi atau Arab, dad ha alif kaf, bukan dakak ya. Nah, sini ada originalnya di sini. Ya ternyata spellingnya perlu dibetulkan. Imam Qatadah dan Imam Ad-Dhahhak, Imam Muqatil juga, semuanya ulama tafsir berkata, ada orang Yahudi datang menjumpai Rasulullah SAW, bertanya lagi, tadi musyrikin di atas ya, ini Yahudi, sifatkan kepada kami, artinya jelaskan sifat-sifat Allah itu, tanda-tandanya macam mana. Nah, sifatkan kepada kami Tuhan engkau. Sif lana rabbak, terangkan kepada kami Tuhan kamu itu macam mana katanya. Karena Allah telah menurunkan sifatnya dalam Taurat. Dalam Taurat ada sifat-sifat Allah katanya. Ceritakan kepada kami dari apa Allah terjadikan, dari jenis apa. Adakah Allah terbuat daripada emas, dari tembaga, dari perak? Itulah minda orang Yahudi. Lain ya? Lain. Adakah dia makan atau minum? Ini pertanyaannya. Dan dari siapa dia mewarisi dunia atau mewariskan dunia ini kepada siapa? Dalam rangka menjawab soalan orang Yahudi ini, turunlah secara khusus Qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. 4 ayat pendek. Hurufnya berapa? Hari itu dah sebut dia 47 huruf kata ulama yang mengira hurufnya ini. Kalau dicampur dengan basmalah berarti sudah lebih 50 huruf ya. Bila kita baca suratul Ikhlas, kita sertai dengan basmalah, sudah lebih 50 huruf. Subhanallah. Ada jemaah yang coba ya, semenit dia dapat 20. Kalau 20 kali 50 ada 1000. Itulah yang mau difikirkan bulan Ramadan ini, 10 terakhir ini. Macam mana supaya qul Allah itu semakin banyak di 10 terakhir Ramadan ini. Kalau baca Quran tak boleh, bacalah qul Allah banyak-banyak. Bacalah qul Allah banyak-banyak. Kalau tak boleh juga, bacalah la ilaha illallah banyak-banyak. Kalau tak boleh juga, la ilaha illallah. Kalau Quran tak boleh, qul Allah tak boleh, la ilaha illallah tak boleh, la ilaha illallah. Maknanya dah susah tuh. Subhanallah. Kita dah sebut hari itu la ilaha illallah ada dalam surah apa? Surah Qaf. Nah, kita kena lihat. Surah Qaf, fa'lam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dzambik walil mu'minina wal mu'minat wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa maswaakum. Bukan Qaf ya, Muhammad. Surah Muhammad ayat halaman 508. Surah Muhammad ayat 508 halaman 508 ayat 19 di bawah. Fa'lam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dzambika walil mu'minina wal mu'minat wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa mathwaakum. Fa'lam annahu la ilaha illallah. Yakinilah, percayailah, ketahuilah la ilaha illallah. Wastaghfir li dzambik, dan beristighfarlah atas dosa yang kamu lakukan, bukan untuk kamu saja, walil mu'minina wal mu'minat. Allah maghfirli walil mu'minina wal mu'minat, ataupun rabbi ighfirli walil mu'minina wal mu'minat wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa mathwaakum. Allah tahu kemana kamu pergi dan macam mana nasib kamu akhirnya nanti. Allah sudah tahu. Kita patutnya tahu. Kita teringat pesan Tuan Guru dari Kedah ya. Siapa namanya? Jangan lupa nama Tuan Guru ya. Tuan
guru Haji Saleh bin Musa. Dia cakap apa? Ada 3 keperluan asas yang hidup ini, jangan lupa yang 3 itu. Ada 3 keperluan asas yang hidup ini. Kalau orang tu lupa, dia lupa diri, dia lupa matlamat hidup. Jangan lupa 3 benda. Dia cakap anna ahammal matalib salasah. Dia cakap an ya'rifa rabbah qadral imkan wa an ya'rifa ma yadur wa ma yanfa'u fi hadhil hayatid dunyawiyah wa an ya'rifa ahwalahu ba'dal maut. Orang itu mesti mengetahui 3 benda kalau ingin baik, kalau ingin selamat. Pertama, ma'rifatullah karena bertambah hari-hari. Itu kita mengaji tafsir ya. Ma'rifatullah karena mendalam, karena meningkat, karena mantap. Satu tu ya, ma'rifatullah. Mengenal Allah, mengenal sifat-sifat Allah, mengenal kebesaran, keagungan dan kerahmatan Allah. Allah bagi kita Ramadan. Kita berada di 10 terakhir Ramadan. Yang kedua, mengetahui benda yang berguna, yang tak berguna dalam hidup ini. Kalau saya pegang Quran, bergunakah? Berguna. Kalau saya baca suratul Ikhlas, sangat berguna. Kalau saya baca la ilaha illallah 1000 siang 1000 malam, cobalah, mesti berubah hidup. Mesti berubah. Cobalah. Ini 10 terakhir Ramadan ini, buatlah perubahan. Mintalah perubahan kepada Allah. Ya Allah, aku ingin berubah ya Allah. Yang mampu ku buat hanya bertahlil ya Allah. Baca Quran aku tak mampu ya Allah. Tapi aku mengharap kepadamu satu hari nanti aku mampu baca Quran ya Allah. Karena macam itu. Kalau dia tak mampu baca Quran lalu dia diam, tak minta kepada Allah, tak betul. Benda yang kita belum mampu buat, aku belum mampu lagi tahajud ya Allah. Tapi aku teringin tahajud, tolonglah ya Allah. Tahajud itu menyelesaikan banyak masalah hidup. Yang ketiga, di antara yang 3 tadi ya, mengetahui perihal sesudah mati. Kalau saya mati macam mana? Adakah aset kekayaan yang mau saya bawa? Apa yang mau saya bawa? Oh, yang mau saya bawa la ilaha illallah 1000 siang 1000 malam. InsyaAllah Allah terima insyaAllah ya. Fa'lam annahu la ilaha illallah, ketahuilah Allah bahwasanya tiada ilah selain Allah. Wastaghfir li dzambik, beristighfarlah untuk dosa yang kamu lakukan. Walil mu'minina wal mu'minat, untuk orang mukmin semuanya dan mukminat juga yang masih hidup, yang sudah meninggal. Wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa mathwakum. Allah tahu orang tu bangun pukul berapa, tidur pukul berapa. Sebelum tidur dia buat apa, bangun tidur dia buat apa, dan apa dia nak buat hari ini, kemana dia pergi, Allah tahu. Jangan lupa ya, wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa mathwakum. Allah tahu yang kita buat hari-hari, sejak bangun tidur sampai tidur lagi. Besok pun Allah Ta'ala tahu, lusa pun Allah Ta'ala tahu, dan Allah tahu sampai di mana penghujung usia kita ini. Bila kita sudah di penghujung usia, dah saat berpisah dengan dunia ini sudah tiba, Allah tahu di mana kita di mana kita akan dicabut rohnya. Mudah-mudahan dicabut rohnya di tempat yang mulia dan dalam suasana yang mulia, insyaallah ya. Baik, kita kembali bersama Qul Huwallahu Ahad. Tengok tafsir dan ulasannya. Firman Allah bermaksud Qul Huwallahu Ahad, Allahus Samad, ataupun Qul Huwallahu Ahad saja dulu ya. Qul Huwallahu Ahad, katakanlah ya Muhammad, Allah itu Maha Esa. Artinya, katakanlah wahai Rasulullah kepada mereka yang bertanya kepada kamu tentang sifat-sifat Tuhanmu, dialah Allah yang satu, artinya Esa pada zatnya, Esa pada sifatnya. Tidak ada yang serupa, tiada sekutu baginya, tiada bandingan dan gandingan untuk Allah. Ini adalah sifat wahdaniyah. Bagi yang mengaji
sifat 20 ya. Dan penafian wujudnya sekutu Allah. Dialah Allah yang kalian kenali dan akui sebagai pencipta langit dan bumi serta pencipta kamu sendiri juga. Dia satu esa tunggal dengan sifat ketuhanannya, tidak mempunyai sekutu. Ayat ini sebenarnya katanya merupakan penafian tentang banyak Tuhan atau zat Tuhan. Seterusnya ayat 2, Allahus Samad. Ini sangat penting nih. Ini penting sekali. Tadi juga penting, tapi ini penting juga, sangat penting. Allahus Samad. Sepatutnya sebelum Allah itu tambah dengan hanyalah Allah tempat berharap. Tambah dengan ungkapan hanyalah di situ ya. Sisipkan di situ. Bukan Allah tempat berharap saja, hanyalah Allah. Artinya tidak ada yang lain. Boleh disisipkan di situ ya. Hanyalah Allah tempat berharap. Sama ada kita minta atau tak minta. Kita tak minta nak sambung nyawa. Siapa yang sambung? Allah. Mintakah? Tak. Berharap memang berharap, tapi tak minta. Subhanallah. Kita harap-harap kita tuh sehat. Sama ada diminta atau tak minta. Allah kasih. Allahus Samad. Jadi tambahkan di situ ya. Tambahkan di situ. Hanyalah tempat Allah itu tempat berharap. Allah tempat bergantung. Banyak ketergantungan kita kepada Allah. Allah tempat memohon hajat keperluan. Banyak keperluan kita kepada Allah. Seperti yang dikatakan dalam surah Ibrahim ya. Tengok dalam surah Ibrahim dulu kita dah pernah sebut. Ayatnya pendek saja. Surah Ibrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa atakum min kulli ma sa'altumuh katanya. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Halaman 260 ayat 34 di atas. Boleh dilihat ya. Ayat 34. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa atakum min kulli ma sa'altumuh. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Innal insana lazalumun kaffar. Allahumma la taj'alna minhum. Allahumma la taj'alna minhum. Wa atakum min kulli ma sa'altumuh. Allah memberi kepada kamu segala hajat keperluan kamu. Diminta tak diminta, Allah beri. Maka mintalah suasana yang indah semasa nak meninggal dunia dan plan. Ini yang paling penting nih ya. Di antara yang terpenting. Wa atakum min kulli ma sa'altumuh. Allah memberi kepada kamu segala hajat keperluan kamu, diminta tak diminta. Kenapa? Allahus Samad. Allahus Samad. Allahus Samad. La ilaha illallah. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Kalau kamu cuba nak kira, nak hitung nikmat Allah tu, tidak dapat kamu mengiranya, tidak mampu kamu menghitungnya. Innal insana, justru manusia itu kebanyakannya, tapi jangan termasuk di dalamnya ya. Jangan termasuk di dalamnya. Innal insana lazalumun kafar. Ternyata manusia itu zalim, jahat, tidak mengenang pemberi nikmat dan tidak mensyukurkan nikmat. Maka janganlah termasuk di dalamnya. Jadilah orang yang selalu mengingati Allah dan bersyukur kepada Allah, supaya selaras dengan ayat 7 surah Ibrahim di belakang ya. Ayat 7 di belakang apa? La in syakartum la azidannakum. Tengok ya ayat 7 di belakang halaman 256. A'udzubillahi minasyaitonir rajim.
wa iz ta'azzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Allah sudah memaklumkan dari awal, kalau kamu bersyukur, kamu ingat nikmat, ingat pemberi nikmat, lalu kamu mensyukurkan nikmat, la azidannakum, nikmat itu akan meningkat, bertambah kualiti dan kuantitinya, akan bertambah kualiti dan kuantitinya. Namun wala in kafartum, kalau kamu kufur, tidak mau mengenang nikmat, tidak mau mengenang pemberi nikmat, tidak memanfaatkan nikmat dengan maksimum, kamu menyalahgunakan nikmat, kafartum, kamu kufur, inna azabi lasyadid, berarti kamu menempa azab yang dahsyat. Na'udzubillah, summa na'udzubillah. Baiklah, Allah tempat bergantung, balik kepada tafsir Al-Munir ya, tempat memenuhi hajat keperluan, sama ada diminta tidak diminta, Allah layan. Kenapa? Allahus Samad, Allah lebih tahu keperluan orang tu daripada orang tu sendiri. Ini hebatnya ya. Orang tu dia nak tahu keperluan, maka tak nampak jalan ke masjid. Dia perlu masjid, tapi dia tak tahu. Tak ada agenda masjid dalam kepalanya. Allah perlukan dia. Allah melagau, Allahu Akbar, Allahu Akbar, 5 kali sehari semalam Allah mengundang. Orang tu tak tahu dia diundang Allah. Kalau dia tahu, berarti dia bersyukur. Wala in syakartum la azidannakum. Kalau kamu bersyukur, akan ditambah Allah nikmat itu. Apa keperluan kita? Keperluan kita ini menjawab azan, menikmati takbir, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allah Maha Agung, Allah Maha Besar, betul lah Allah Maha Agung. Allah yang kontrol alam ini, Allah yang menjadikan alam ini, Allah yang jaga saya. Allahus Samad. Satu hari saya akan kembali kepadanya. Ini saya dipanggilnya ke rumahnya. Oh, saya mesti datang, mesti menyahut agar saya diurus Allah dengan baik. Dia tempat tumpuan harapan. Justru Allah sahaja yang maha berkuasa untuk memenuhinya. Tidak ada yang lain tuh. Karena Allah tuh Khalik, pencipta. Allah juga pentadbir, yang mentadbir unit-unit kehidupan kita ini, yang mengendalikan organ-organ kita yang membolehkan kita menyambung nyawa, menyambung kehidupan. Allah, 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 la ilaha illallah. Allah tempat makhluk mengadu. Tengok di sini ya. Ingin mengadu, mengadulah kepada Allah. Macam mana orang itu nak mengadu? Dia kena tahu keperluannya, dia kena tahu kelemahannya, dia kena tahu kekurangannya, dia kena tahu hajatnya. Itu kata Tuan Guru tadi, 3 hajat keperluan asas manusia ini. Tidak ada seorang pun yang tidak memerlukan Allah. Tengok di sini. Tidak ada yang tidak memerlukan Allah. Semua perlu kepada Allah. Kenapa? Allahus Samad. Allahus Samad. Cantiknya ungkapan ini, Allahus Samad. Ada seorang ulama menulis artikel tentang Allahus Samad. Mungkin nanti kita boleh sharing di ujung pembahasan tentang tafsir suratul Ikhlas ini. Seorang ulama profesor, dia menulis satu artikel tentang Allahus Samad. Mungkin dekat 8 halaman gitu. Kita boleh kongsi nanti insya-Allah. Supaya kita faham nilai suratul Ikhlas ini. Subhanallah. Tidak ada seorang pun yang tidak memerlukan Allah, namun dia tidak pula memerlukan Anda. Tengok ayat dalam surah apa? Surah Fatir ke As-Saba. As-Saba tengok ya. Ya ayuhan nas antumul fuqara ilallah, dicakap. Hebatnya ya. Ya ayuhan nas antumul fuqara ilallah, wahai umat manusia, kamu ini miskin, kamu ini memerlukan Allah. Surah Fatir halaman 436. Halaman 436 ayat 15.
Halaman 436 ayat 15 surah Fatir sebelum surah Yasin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhan nas. Semua manusia dipanggil ya, yang muslim, yang tak muslim. Ya ayyuhan nas. Oh, aku termasuk ini. Bila kita jumpai ayyuhan nas, sayalah itu diantaranya. Bila berjumpa ya ayyuhalladzina amanu, sayalah itu. Mesti begitu. Mesti begitu. Ya ayyuhan nas wa antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid. Allahumma ya ghaniyu ya hamid. Allahumma ya ghaniyu ya hamid, irhamna. Boleh tambah itu ya, bila baca ayat ini tambah dengan doa. Ya ghaniyu ya hamid, irhamna, aghnina bihalalika an haramika wa bi ta'atika an ma'siyatika wa fadlika amman siwak. Yang dibaca hari-hari Jumat, dibaca oleh imam penutup doa Jumat. Jangan imam saja baca ya, jangan hanya seminggu sekali saja baca. Baca hari-hari. Ya ayyuhan nas, wahai umat manusia semuanya, antumul fuqara, kamu sebenarnya yang fakir, kamu ini miskin, kamu ini fakir, kamu ini sangat memerlukan Allah. Fuqara ilallah, sangat memerlukan Allah. Wallahu wal ghaniyul hamid. Allah tu tidak perlu kepada kamu. Kamu tidak datang ke masjid, Allah tidak rugi, tapi kamu rugi. Allah tak rugi orang tak datang ke masjid, tapi yang rugi diri sendiri. Wallahu wal ghaniyul hamid. Allah tu maha kaya lagi tetap terpuji. Kita miskin, kalau mau terpuji dekatilah Allah. Baik, ini menyanggah keyakinan orang-orang musyrikin Arab dan lain-lain tentang kewujudan perantara atau orang-orang tengah dan para pemberi syafaat dalam hubungan antara kita dengan Khalik. Begitulah dulu ya. Peringkat berikutnya kita akan sambung besok insyaallah. Yang jelasnya apa? Bacalah banyak-banyak suratul Ikhlas. Bila kita baca Allahus Samad tu, niatkan Allah menunaikan hajat. Hajat tu sangat banyak. Bila orang tu tidak tahu dia hajatnya, karena dia bimbing orang tu, kenapa saya tak tahu hajat? Saya tak perlu Allah kah? Karena belajar. Dalam Allahus Samad tu, bila kita rajin, boleh selesai banyak masalah ya. Pernah diceritakan, sudah berulang kali barangkali, seorang jiran di Selangor saat itu dia sakit, maka ada keluarganya jumpa saya, Ustaz tolong rawat kakak saya dulu katanya. Pendek ceritanya, saya suruh dia baca suratul Ikhlas saja. Makcik sehat, tapi ada gangguannya sudah banyak orang coba mengubahnya, tidak sembuh. Maka datang jumpa saya, beginilah makcik coba baca suratul Ikhlas 10 menit sebelum salat, 10 menit sesudah salat. Dia yakin dia. Saya terangkan Allahus Samad itu makcik maksudnya Allah tempat kita mengadu. Kenapa makcik tak mengadu kepada Allah? Bila dia sudah faham, diamalkan, wah sehat. Seminggu sesudahnya tanya dia punya adik ipar, macam mana makcik itu, kakak itu macam mana? Sekarang sudah sehat Ustaz. Tak berhenti membaca suratul Ikhlas katanya. Tak kenal maka tak sayang. Ada masalah apa? Masalah penyakit, masalah apa, gangguan mental dan lain-lain. Inilah solusinya. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Mudah-mudahan Allah mendengar doa kita ya. Amin rabbal alamin. Allahumma zidna wa la tanqusna wa akrimna wa la tuhinna
وأعطنا ولا تحرمنا وآثرنا ولا تؤثر علينا وأرضنا وارض عنا يا كريم. نعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك ونعوذ بك منك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم احفظ سلطاننا وإيانا والمسلمين. اللهم احفظ سلطاننا وإيانا والمسلمين. اللهم احفظ سلطاننا وإيانا والمسلمين. احفظنا كما حفظت بعبادك الصالحين. اللهم احفظنا كما حفظت بعبادك المتقين. اللهم احفظنا كما حفظت بأوليائك المقربين. فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا وعن آبائنا وأمهاتنا وعن أهل بيتنا وعن المسلمين والمسلمات. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اكتب لنا كل الخير. اللهم اكتب لنا كل الخير. اللهم اكتب لنا كل الخير بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. إنك نعم المولى نعم النصير وبالإجابة جدير. يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين آمين. تقبل الله منا ومنكم.